Dobrý den, dlouho jsme se neviděli a neslyšeli, ale Talk o zlomu pokračuje. Dneska jsme se potkali opět offline, a to konkrétně ve společnosti Unilever, kam nás pozvala jedna z nejúspěšnějších a pro mě také z nejskromnějších českých manažerek, Michaela Franeková. Děkuji mé komunitě Ženy Sero za organizaci tohoto setkání a za produkci společnosti Oniva a mačatý, které jsme tu popíjeli. No a samozřejmě společnosti Unilever. A vám přeju příjemný a inspirativní poslech. Dobrý podvečer, on ještě úplně není večer, ono to máte, jak je venku tma. Už je večer. Už je večer, už je tma. A já děkuji, že jste dorazil. Děkuji, Míšo, hlavně tobě, že nás hostíte v krásných prostorách Unileveru. A já teda na úvod, jenom na představení. Já mám pocit, že jsem nepotkala skromnějšího člověka na tak vysoké pozici. A vlastně, když teďka budu tak jako rychle tady projíždět své kurikulum, ty máš 20 let, ty máš výročí ve firmě letos. Jo, jo, myslím, že mi přišel takový hezký e-mail na nějaké benefity, ano, má slaví 20. Protože v roce 2003 jsi nastupovala do bratislavské pobočky a ty jsi začínala vlastně jako asistentka generálního ředitele, říkám to správně. A pak si přes různé pozice, hlavně v marketingu, se dostala až na šéfku marketingu. V roce 2015 plus minus. Od roku 2019 si vlastně byla jako generální ředitelkou. A pozor, teďka máme novinku. Ty jsi měsíc od října 2023 se plně věnuješ evropské roli a vedeš divizi potravin pro region East. Říkám to jako správně. Středně jako východní Evropy. Střední a východní Evropy. A říkám správně Česká Slovenská republika. A také platformu Dressingu pro Evropu. To je správně. Teda, takže 20 let a povýšení. Jsi nejdéle jako pracující manažerka žena v takhle vysoké pozici v Unileveru, dá se to říct? To si nejsem jistá. Každopádně ještě jenom jako navěřím na těba a všetkých privítám. Dobrý večer, moc jsem ráda, že jste k nám přišli a že využíváte naše prostory, že jsme se tu mohli v takto krásně ženskom skupině stretnout. Já jsem se přiznat, že jsem byla na mnoha akcích, ale nikdy nebyly 100% ženské. A velakrát jsem se na to pozerala, že je to jako jedna z mojich jako věcí, kterou bych chtěla hodně podporovat, aby jsme se jako ženy podporovali, ale nikdy jsem nemala šanci být na 100% ženské akci. Takže ještě jednou jsem se takhle přivítat. Myslím, že registrovaná jednoho muže, ale nevidím ho tady. Já vidím fotografa. Jo, jo, ale vím, že na té prezenční listině byl. Ne, děkuji za krásný úvod. Já myslím si, že máme pár vysoko postavených určitě u nás lídrov, kteří jsou vo vysokých pozicích a jsou u nás určitě více jako 20 rokov. Já to beru taky, že každý, kdo se postavil do pozice, kde vedie lidi a vedie lidi dlouhodobo, tak už je na vysoké pozici, protože nesie všetky ty zodpovědnosti, které s tím souvisí a takých lideriek a lídrů máme veľa. To, co dneska děláš, jsi lídriní. Byl to tvůj sen? Chtěla jsi to dělat? Ne. Ne? Ne. Já jsem na to nikdy nepozerala. Nikdy se nepozerám o 10 rokov dopredu. Nesnívala jsem o tom, že se stanem lídrom. Nemala jsem žádné také plány. Já se vždycky soustředím na tu věc, kterou v ten moment mám před sebou a do toho dávám jako plné nadšení, passion na ten fokus. Takže nikdy se nepozerám o tolik kroků dopredu. A byla jsi někdy v takový ty životní pozici, že se spřála, aby právě třeba nějaká nabídka ti vyšla, nebo že jsi věděla, že se na tu pozici jako vybírá člověk, že bys to mohla být ty, jako že jsi fakt jako něco přála, nebo že jsi tomu chtěla jít na pomoc. Určitě ano. Byly nějaké období, kdy se otvárali různé příležitosti. Ale väčšinou ten dôvod, prečo som tam chcela ísť, lebo som vedela, že tam chcem niečo zmeniť, že tam chcem ísť, lebo sa mi to tam nepáči, alebo by som to chcela robiť ináč. A určite boli také chvíle. Ano, bolí. Ale mám pocit, jak jako všechno říkáš, takovou obrovskou lehkostí. Co je to, co ti podľa mňa pomohlo vlastne akoby nejvíc k té úspešné kariére? Ľudia. Ľudia kolem. Úplne na všetkých úrovniach. To vždycky ten tým, s ktorým som spolupracovala. A neviem, ako sa to povie správne ako český, slovenský, ale ten network, ktorý si človek vlastne vybuduje. Myslím si, že to hlavné je, že sa nebojím sa poradiť a požiadať si ako o pomoc. Človek vždy, keď začína v nejakých tých nových oblastiach, tak vlastne toľko mnoha vecí, koľko nevie.
A tá vec, ktorá nás najviac drží vlastne ako v pozadí, je to, že máme šancu všetkým dokázať, že to vieme, namiesto toho, aby sme hľadali vlastne tú pomoc tých ľudí, ktorí sú veľakrát ďaleko šikovnejší, chytrejší a majú lepšie vedomosti ako my. Také dokážeme sa vlastne ich ako pýtať o pomoc, pýtať sa na názory a dať si tú inšpiráciu. Tak potom to ide veľmi ľahko. A to asi dokážeš i spojovať tie ľudia. Uh-huh. A vést, to je zase tvoje kvalita. Takže kdybychom měli teďka trošku, kdybys nám měla dát tady jako návod nebo manuál nějakých jako osobnostních a manažerských kvalit, tak jaké by to byly? Obklopujte se lidmi, kteří jsou mnohokrát chytřejší jako vy. Je to super, netreba se toho bát. Hluboký rešpekt, pro mě jako keby rešpekt mezi lidmi, že sme všetci absolútne na rovnakej úrovni, bez ohľadu na to, na akej sme úrovni, je extrémne dôležitý, pretože moja skúsenosť vlastne v rámci tej kariéry, keď som naberala úplne mladých ľudí ako študentov, tak vám prinesú novú perspektívu na veci, na ktoré vy sa dlhodobo pozeráte. Je to iná generácia, vidia veci ináč a môžu vidieť to, čo vy už vlastne nedokážete vidieť s nadhľadom. A keď som asi v 30 rokoch začínala viesť relatívne veľké salesové oddelenie, tak som prebrala kolegov, ktorí boli odo mňa o 20 rokov starší, niekedy aj viac, mali mnohé roky skúseností. A ako pristúpiť k tomu, že dokážete z nich tie informácie vlastne nasať a poslúchať tomu, čo za tú kariéru zažili, tak je za mňa ako jedna z najdôležitejších dovedností naslúchať. Viacej počúvať, ako v podstate sa snažiť tie veci diktovať. Ty mi vlastně odpovídáš na téma, které se otevírá napříč společnosti a hlavně v korporacích, a to je diverzita, takže tam myslím, že tady teda klape jak věková. Jo, to určitě. Já myslím, že u nás to funguje fantasticky. My máme tu diverzitu velmi, velmi zdravou. I co se týká jako pohlaví a všetky jako gendro, když tak povím, a tak aj toho veku. Ale nebudem tvrdit, že to je jednoduché prepojovat. Já jsem velmi univerzální člověk, já velmi ráda pracujem s velmi rozlišnými typmi lidí, povah, backgroundů a veku, ale není to vždycky jako jednoduché. Vždycky musíte najít cestu, jako těch lidí prepojit, jako jim najít vlastně společné témy a ten společný cíl, za kterým jdu, protože když máte skupinu mladých lidí, tak oni se velmi lehko prepoja na nějaké nadšení na tu věc, na které spolu, protože mají toho velmi veľa společného a i v osobnom životě. A jakmile máte tu skupinu natoľko diverznú, tak je veľmi dôležité, že máte jasný ten spoločný cieľ. Keď ten spoločný cieľ a to nadšenie pre ne není, tak tá diverzita neprináša vždycky ovocie. Mala som aj veľmi veľa skúseností, ktoré boli veľmi ťažké. A nemôžem povedať, že každá diverzita 100% fungovala. Takže... Já jsem ráda, že říkáš, že jsi taky neměla všechno lehké. Já mám pocit, že to tak jako všechno vypráví s takovou lehkostí. Tak co byla tvoje největší jako a nejtěžší vlastně nějaká životní pracovní výzva? A tých bolo spustu. Iba keby som mala hovoriť o posledných 3 rokoch, ktoré boli extrémne náročné, keď sme vbehli do, už tak nerada hovorím, teda o covide, ale do covidového obdobia, ktoré bolo pre nás... obrovská zmena toho, ako udržať kultúru vo firme. Zrazu sme zo dňa na deň, kde sme boli sociálne napojení ľudia, ktorí vždycky dokázali spolu fungovať a pomôcť a neboli sme moc, nie sme moc štrukturovaní, kľudne môžem povedať otvorene, tak sme vlastne stratili to, kde bola náš benefit a zrazu nám chýbala tá štruktúra, to fungovanie, to každodenné prepojenie, prinášanie nových talentov a ich onboardingu, aby sa zapracovali do firmy v novom prostredí. Pre mňa to bola obrovská výzva ako z biznisového pohľadu, nám sa zmenilo úplne všetko, bola to jedna kríza za druhou, čo sa týkalo materiálu, supplyu, servisu našim zákazníkom, do toho manažovať tie talentové výzvy. Tak to bolo určite jedno ako z najťažších období a som si tak ako skromne myslela, že po pol roku, že to bude tá vec do CVčka, čo si všetci dáme ako lídri. Ale potom prišla vojna na Ukrajine a ďalšie výzvy, ktoré na ten biznis mali ďalší dopad. Takže je to také kontinuálne. V každej tej fáze tej kariéry máte nejaké iné výzvy. No. Ale táto je taká fresh, ktorú si tak pamätám, ktorá nás myslím všetkých asi zasiahla tak veľmi intenzívne. A bol moment, kde si to chtěla vzdát? Že si třeba řekla... COVID tady bude dlouho, tak odletím, druhý konec světa, někam se odstěhuju. Ne. To nedokážem vysvětlit, ale to ma nikdy nenapadlo. Vždycky jsem cítila zodpovědnost. Vždycky jsem cítila zodpovědnost jako za ten tým. To by asi... Nevím si představit, že keď jsem například stala
napríklad ako vojna na Ukrajine, sme sa snažili všetkým pomáhať a teraz musíte riešiť všetky bezpečnostné otázky. Nikdy neviete, kam sa preniesie konflikt, nikdy neviete, že či COVID nebude mať väčší impact, či to nebude mať dramatický dopad na vašich zamestnancov. Nikdy neviete, že či keď máte konflikt s jedným z veľkých zákazníkov nemeckých, tak nebudete musieť ako vlastne film reštrukturalizovať. Nikdy by som neodišla v ten moment, neviem si to predstaviť. Ja cítila by som to, že som vlastne nehala ten tým, ktorý bol celý čas so mňou. To mě napadá, půjdu zpátky k tomu týmu. My, když jsme byli spolu v kontaktu před pár měsíci, tak se zrovna měnila tvoje asistentka a potom jsem se vlastně dozvěděla, že ty cíleně nabíráš asistentky vlastně jako mladé studentky nebo holky jako po škole a že do toho jdeš s tím, že ji jako naučíš, zaučíš ji jako a ty už jako na začátku víš, že tu energii do ní věnuješ přesto, že třeba za rok, za dva odejde. Ty vlastně jako těm lidem dáváš spoustu času a energie do života, protože to je nějaký tvoje poslání. Já doufám, ale myslím, že to je tak jako, já jsem se tak dostala vlastně k pozici, které dneska jsem. Já jsem začínala jako asistentka generálního manažera, protože jsem si predložila prázdniny a to byl jeden z mála jobů, který v tom období byl v Bratislave otvorený. Já jsem prostě povedala, že to zkusím. A seděla jsem vlastně v leadershipu a mohla jsem vidět jako jiné úrovně rozhodování, jiný pohled jako na biznis, tak i na kulturu, tak i na rozvoj talentu velmi skoro. A keby som šla tou klasickou cestou, tak by mi to ďaleko dlhšie trvalo, keby som mohla vidieť ako ten vyšší rozmer. A cítim to ako takú nejakú svoju ako spätnú platbu k tomu, ako príležitosť som dostala v živote ja. Ale zároveň mám tam aj ten osobný dôvod. Je to pre mňa veľmi jedinečná príležitosť byť v kontakte s mladým talentom. Tým, ako som vysoko, tak samozrejme stretávam našich mladých manažerov, keď riešime nejaké príležitosti launchu alebo máme nejaké veľké eventy, ale nie som s nimi v dennodennom kontakte. Takže potom trošku stratíte ako keby toto porozumenie tej novej generácie, ako uvažujú, ako vnímajú svet. A keď máte jedného človeka okolo seba, ktorý s vami denne pracuje, tak sa napojíte na ďalších ľudí, ktorým je blízko a drží vás to tak trošku up to date. A takže zase po nějaký době jdeš a zaučuješ. No, oni se vždycky posunou, to je krásné, to je nič krajšie, když vidíte lidi, kteří jsou okolo vás, že se vlastně stále rozvíjají a dostávají nové příležitosti alebo rotují do nových příležitostí. A ty mimo jiné, taková další zajímavost, která se navíte, jak ty nemáš svou kancelář, jakože generální ředitelka prostředně východní Evropu, prostě jako přijde do nevím, druhého nebo třetího patra a sedneš si prostě mezi lidi. Každý den. Ano. A to je jako daný jako firmní kulturou nebo tím, že ty vlastně ty tu firmní kulturu jako určuješ? Ale je to dané firmnou kulturou. Jo? U nás v Unilever je to štandard v podstatě v žádné krajině střední a východní Evropy. Já myslím, že ani na západě nemá leadership svoje kanceláře. Myslím, že to bylo, keď ja som začínala, tak to bolo, že sme mali zavreté kancelárie, ale už je to tak 15 rokov minimálne, čo fungujeme v OpenSpace a určite, čo si pamätám, čo ja som v leadershipe, tak minimálne 10 posledných rokov sme vždy so svojimi týmami. A je to tak, že vlastne líder väčšinou nesedí s leadershipom v nejakej zóne otvorenej, ale líder väčšinou sedí so svojím týmom. Lenka tu, na ktorá sedí ako líder homecare, vždycky sedí so svojím týmom. Peťa ako financie, vždycky sedí so svojím týmom. Takže sme súčasťou týmu a máme otvorený, transparentný. Já se třeba hodně představit, že přijdu do práce, jsem mladá, jim 22, 25 a teď si vedle mě sedne jako šéf. Jakože, jestli s tebou nejsou nervózní ty lidi. Já myslím, že někdy asi ano, ale v zásadě už ne, ty, čo mě poznají, to je taká jako keby velmi krátká. Je pravda, že keby som sedela každý deň niekde inde a sadla si len tak ako nenazdane medzi salesových ľudí, ktorí na mňa nie sú zvyknutí, tak asi by sa to tam veľmi rýchlo vyprázdnilo. Alebo sa preukladal zase taci poriadok, ale máme to tak nabehané. Jo. Je to culture, je to Unilever culture určite. No a ostatně ty jsi hodně na cestách, takže ty tady zase tak moc času jako nejsi v pražských kancelářích. Ale celkom jo. Cestuju hodně, ale já preferujem prácu z ofisu, takže já jsem v podstatě na ofise celý čas, 5 dní v týdni. Máme velmi hybridní nastavení, myslím, že to je super, že jsme se vlastně nevrátili jako 100% práci na ofise, že to je jedna z obrovských flexibilit, jako zvládat jako ten pracovný a personální život trošku jináč. Ale pre mňa to vyhovuje. Ja som rada, keď si môžem oddeliť osobný život od pracovného a môžem 100% sa fokusovať na ten výkon v tom prostredí, s ktorým si to spájam a potom môžem sa venovať trošku aj sebe v tom domácom prostredí, kde vypínam. Jo, takže home office ne?
Jo, jako občas vám prídu spraviť kotel, alebo potrebujete niečo robiť na byte, tak samozrejme, ja som vtedy doma, ale ináč preferujem skoro 99% office. My jsme se bavili spolu také hodně o ženách, když tady máme ženy, které jsou maminkami. Bavili jsme se o tom jako poměrně specifické potom skupině, se kterou je potřeba nějak pracovat, když se mají vrátit do toho pracovního prostředí. Nejdřív, jak se ti pracuje vůbec s maminkami? Jestli jako vítáš to, je to, když se ti vrátí? Moja obľúbená téma a je to taká ambícia, ktorú sme, myslím, že sme začali tú cestu a ešte sme ju nedokončili. Mne sa pracuje s maminkami nadštandardne dobre. Ja považujem ženy po materskej nadštandardne organizované, efektívne a fokusované, takže majú väčšinou ďaleko väčší, znie to teda ako veľmi ako edgy, ale ďaleko väčší výkon a fokus ako predtým. Takže veľmi podporujeme ako mamičky. Máme niekoľko pozícií, ktoré už máme dokonca zdieľané. Snažili sme sa, my sme mali obrovskú inšpiráciu v Nemecku, ktoré v podstate dlhodobo funguje na part-timeových joboch, kde môžete mať ako dve matky, ale nemusí to byť matka, môže to byť aj akýkoľvek iný človek, s ktorým môže byť vlastne tá istá pozícia zdieľaná. To znamená, že máte aj dvoch lídrov, nie iba ako obyčajné pozície, ktoré sú vedené dvoma ľuďmi. Snažili sme sa tento rok to implementovať, máme jednu testovaciu rolu, máme celý beauty and well-being team, ktorý je zložený z mamičiek po materskej v part-time. A funguje nám to dobre. Ako aj culture, ako aj kultúrne, tak aj engagementom. Musím teda povedať, že tá situácia sa výrazne zmenila a v tomto bol ten COVID veľmi pozitívny, pretože keď som sa vrátila 10-15 rokov dozadu, tak to bolo vlastne niečo nepredstaviteľné a pokiaľ ten človek tu nebol k dispozícii od 8 do 6, tak ľudia z terénu neakceptovali to, že sa mu práve vtedy nedovolajú a rôzne nejako keby výzvy, ktoré s tým súviseli. Tým, že počas COVIDu my sme sa snažili nejak ako aj fixne nastaviť, čo je ten pracovný rámec, že treba rešpektovať nejakú flexibilitu toho, kedy ten človek servisuje, tak sa nám to veľmi podarilo prenastaviť. A ja dúfam, že to budeme iba rozvíjať. Ja verím, že mamičky chceme mať vo firme, pretože ženy by mali byť mamičky. Chceme ich posúvať na pozície a ja sa teším na to, že sa nám budú vracať aj z tých veľkých pozícií znova do tých veľkých pozícií po materskej. A necítila si niekdy medzi ženami třeba určitou jako rivalitu, právě když se vrací po práci, tak jestli tam ta pozice ještě bude, jestli už tam není někdo jiný, jakože taky ne, vždycky jsme úplně jako jednoduchý, že jo, jako pohlaví, tak... Nie, máme to v Čechách, to máme nastavené veľmi špecificky, máme veľmi dlhé to obdobie, čož na jednej strane je podľa mňa ako super, pretože to historicky nastavené v rámci nejakej konektivity na výchovu toho dieťaťa a na ten systém, ktorý samozrejme Česká republika takisto poskytuje v rámci nastavenia sociálnej podpory. Keď to porovnáme s holandským trhom, pokiaľ sa nepletím, tak tam je materská ako všude so vším 3 mesiace alebo 5 mesiacov, takže tam je nastavené aj to prostredie okolo toho. A nehovorím, že to je tá správna cesta vôbec. Ale my máme skôr ten problém, že sa nám mamičky až tak úplne na začiatku ako nechceli vracať v tak rýchlom období, ako by sme chceli. A veľakrát sa vám stane, že máte jednu matersku, druhú matersku. Tak preto sme sa sústredili na to, ako zabezpečiť to, aby sme zostávali v kontakte s nimi medzi tým, aby mali prístup ku všetkému, aby sa mohli preškoliť. Keď ste 5 rokov preč, tak marketingová oblasť sa zmení natoľko, že v podstate vaša profesná relevancia pre tú oblasť začína byť ako výzvou. A potom aj majú vlastne mamičky obrovskú výzvu, ako sa do toho dostať späť s tou plnou confidence, že ten job ako zvládnu, pretože sú tam úplne nové výzvy na tie dovednosti, ktoré sa vyžadujú. Takže na to sa sústredíme, aby zostali v kontakte, aby sa mohli preškolovať, aby mohli robiť menšie joby, ale keď sú na to, ako majú nastavené podmienky, tak aby sa mohli naozaj vrátiť aj na ten plný part-time alebo full-time, pokiaľ to majú záujem. Ja mám pocit, že ty si energia, na ktorú tak ako jak to říkám, srdečný člověk, že se domluví s každým, takže věřím, že jak říkáš, mamičky budou rády jako pracovat už jenom z principu, že budou moc. No ono to není o mně, ta firma je velká, takže tam je největší vlastně výzva, je to, ako to nastavíte tak, aby fungoval celý vlastně ten ekosystém, aby to nastavíte tak, aby to v té firme bylo vlastně plně akceptovatelné. Jaká je fluktuace, to určitě máte nějak zprůměrovaný? Fluktuace máme okolo 6%. No, tak to myslím, že svědčí za mnohé a za tvý práci. A když teda půjdu teďka víc i k tobě a k tvým tématům, což je konkrétně udržitelné, nebo jedno z témat, lidi už jako myslím, že jsme probrali dost, tak jedno z těch velkých témat je udržitelnost. A jsi to ty, která třeba chtěla právě tyhle věci měnit tím, jak se mění
vlastně doba a vývoj populace a vůbec těch našich potřeb, nebo... Ne, jsem to já. Ne. Mali jsme to znova v podstatě jako jednu z hlavných vizí. My to máme v té našej misi urobiť z udržateľného života samozrejmosť, ale bolo to niečo, čo so mnou neskutočne rezonovalo. Takže keď sa vám stretne tá vaša osobná vlastne vášeň s tým, čo robíte a naplňate v práci, tak to vždy môžete posúvať ako keby o kusov ďalej. Takže Unilever má udržateľnosť veľmi silne etablovanú. Ja to vždy hovorím, že to bol Paul Polman, ktorý pri OSN vlastne presadil, že SDG sa stali súčasťou biznisu. Že nemáte biznis a potom sustainabilitu, ale že sustainabilita musí byť zapojená do biznisu tak, aby prinášala takisto ako hospodárske výsledky a bolo to jedno a to samé. Čo už bolo pre mňa tiež vlastne úplne nové vnímanie. A pre mňa sustainability je passion a vďaka jak spolupráce lokálne s týmami, so značkami, s Ľudskou Kotálovou, tak sa nám veľmi darilo sa spojiť v tom networku aj mimo Unilever na trhu a potom sa vám to darí posúvať rýchlejšie. Kdybys mohla něco změnit, jakože můžeš, evidentně ten vliv máš, tak ještě v té udržitelnosti, co by to bylo? Ježiš, tam je to hrozně moc. Když nás budou poslouchat spotřebitelky, tak třeba nějaká vize, jakože si budeme kupovat produkty v čem jednou, nebo něco konkrétního hmatatelného. Tak inšpirovať spotrebiteľov, hlavne nevzdávajme veci, ktoré niekto hovorí, že sú zbytočné. Recyklujme, kompostujme. Ja mám veľkú passion pre regeneratívne poľnohospodárstvo teraz samozrejme, pretože to je oblasť, za ktorú som zodpovedná a verím tomu, že diverzita a zdravie pôdy je jedna z našich najväčších víziev vzhľadom aj na klimatické zmeny. Pretože je to naozaj oblasť, ktorá je vyčerpaná a pokiaľ neurobíme dramatickú zmenu, tak je to pre nás vlastne dlhodobé riziko. Mm-hmm. Není to iba príležitosť a zodpovednosť, ale to je dlhodobé riziko. A ja prírodu osobne mám veľmi rada. Je to to miesto, kam chodím čerpať energiu. Takže pre mňa je dôležité, že zostane pestrá a že môžeme mať z pestrej prírody takisto živiny my späť ako ľudia, čo si myslím, že je tiež extrémne dôležité namiesto toho, aby sme mali nekonečnú formu supplementov, tak aby sme žili a jedli natoľko zdravo, mali tak diverzitnú zdroj surovín z prírody, aby sme mohli žiť dobre. Takže pre mňa regeneratívne poľnohospodárstvo je určite jedna z veľkých ako ambicí. Upřímně samozrejme napadá, do jaký míry tak velká společnost, takový Unilever, může vůbec něco takového jako měnit. Jo? Že přece, když se podívám na tu škálu vašich produktů, tak pořád ještě to, co říkáš, je pro mě jako víc, bych řekla, jako takový jako až startupový myšlení, nebo začít. Právě naopak. Jo? Práve naopak, na to, aby sa mohol udiať naozaj ako nejaký veľký impact, tak startupová firma môže urobiť inšpiráciu v tej ceste, ale nikdy nemôže mať impact. Na to, aby ste mohli vlastne začať posúvať nejakým lavinovým efektom a nejaké veci, tak potrebujete mať na jednej strane financie, ktoré začnú transformovať ten daný sektor. Musíte začať podporovať poľnohospodárov, musíte mať expertov, ktorí môžu vlastne priniesť znova dovednosti do tých oblastí. To všetko stojí peniaze. A musíte mať dlhodobé komitmenty, že začnete napríklad nakupovať surovinu, ktorá odpovedá tým štandardom. A môžete zakupovať v malom a potom to rozširujete. A podľa mňa sustainability je toho krásnym príkladom. Proste na začiatku začnete certifikovať nejaké surovinové zdroje. To nikdy nezačne startup, to nikdy nemáte veľký impact, to je veľmi maličké. Väčšinou sú to naozaj ako veľké spoločnosti, ktoré začnú byť ako keby tým hýbateľom. Ale startupy sú skvelé, pretože veľakrát challengeujú vlastne ten pohľad na to, ako sa na niektoré veci pozeráme. Prichádzajú z out of box prístupom k tomu k biznisu, čo je skvelé. A vidíte, že veľa veľkých ako firiem a korporátov takisto spolupracuje so startupmi a niektoré aj financuje, pretože to je vlastne tá forma tej inovácie. A vy jste otevřená firma, ty jsi velice otevřená žena, ale jestli právě jako i firma jste otevřený jakýmkoliv spolupracem, třeba s jednotlivci nebo se startupy? Jsme určitě. My máme veľa vlastně jako institucí, či už v rámci jako centrálních R&D resources, kde spolupracujeme s malými startupovými firmami, takže ano, jsme. Bez toho by to nešlo. A do jaké míry třeba ty dneska ze své pozice můžeš a ovlivňuješ tu škálu těch produktů, které máte? Protože to je opravdu, kolik je to produktů? To jsou desítky produktů. Za Českou republiku, teda se pozerám rychlo.
No minimálne v Čechách podľa mňa máme okolo 1000 produktov. To by som asi nepovedala číslo, ktoré je správne. Tak značek, tak značek to je. Značek máme určite aspoň 20, 30. No, takže to mám nápovedu. No určite, v rámci ako keby svojej súčasnej zodpovednosti, keď budem hovoriť o potravení novej divízii, tak v podstate ja rozhodujem o tom, aké značky, aké portfólio máme v tých jednotlivých trhoch. Je to vlastne súčasť tej stratégie, kde chceme byť prítomní, kde nám to dáva zmysel, kde chceme vlastne investovať do rozvoja daného sortimentu. Keby som hovorila o Českej republike, tak máme vlastne za každú divíziu lídra, ako napríklad Lenka za home care, máme ice cream lídra, máme lídra pre personal care a tí vlastne udávajú to, aké produkty z Unilever portfólia implementujeme v tej danej krajine. Ice cream lídra, to ja to bez sebe možná líbilo jedno. Je to nebezpečné, bola som tam, pokiaľ máš rada zmrzlinu, tak je to tenký ľad. To věřím, to věřím. A poslední téma, závěrečný. Teď se tady zmínila spoustu žen a lídr, lídrně. A na spolupráce s muži mě samozřejmě zajímá, že jo, i vlastně s ohledem na tu tvoji kariéru, jak se ti podařilo růst. Jak tě třeba, jak jsi vnímala spolupráce s muži na začátku před těmi 20 lety, když jsi byla asistentka teda generálního manažera a jak třeba dneska, jestli jako to prošlo nějakým vývojem nebo i tvoje osobnost? Nevnímam ju rozdielne. Samozrejme, ako keby tá úroveň nejaké ako keby confidence sa posunula, ale podľa mňa práca s mužmi je jednoduchá. Ja to vnímam ako vlastne ako benefit. Ja si myslím, že keď človek ako naozaj počúva a dokáže si vlastne nastaviť tie očakávania a vníma toho človeka, tak v tom není rozdiel, či je to muž alebo žena. A myslím si, že vlastne pre nás je mnohokrát výhoda. Samozrejme, keď som začínala, to si môžem spomenúť na tie obdobia, tak keď ste mladšia, ste žena, tak nepoviem, že to bolo úplne jednoduché. Ale z toho pohľadu znova je to jedno, že či ten človek na druhej strane je muž alebo žena. Keď vás ten človek podceňuje, tak je to pre vás vlastne výhoda. Keď vás rešpektuje, tak je to pre vás vlastne štandardná situácia, ktorá je perfektná pre spoluprácu. To je to ako v biznise. Pokiaľ ste challenger, tak máte vlastne výhodnejšiu situáciu na to, aby ste z tej situácie získali. Takže ja som to nikdy nevnímala ako bariéru. A dôležité je nebrať si veci osobne. A to si myslím, že sa mne celkom darí. Ja si neberiem osobne takmer nič, takže... Tak kdyby si měla, řekla jsi nám tady spoustu takových jako zkušeností a typů na práci s lidmi a s týmy a kdyby závěrem si měla právě vyzdvihnout jako dovednosti ženy nebo kvality ženy ve spolupráci s muži. A teď myšleno, jako chci to fakt jako dotáhnout vysoko, chci být úspěšná jako ty, tak co mě jako ženě doporučíš? Je tam určite ako pár vecí, na ktorých musíme pracovať. Si myslím, že ženy majú obrovskú, ja som nerada generalizujem, ale ženy majú obrovskú výhodu, že sú organizačne schopnejšie. To je proste fakt. Nejakým spôsobom to máme historicky ako keby dané vo všetkých oblastiach, ktorým sa venujeme. Kde máme trošku nevýhodu, tak veľakrát nie sme schopné veci simplifikovať. A jasne ako zdieľovať. Takže keď dokážeme nájsť ako zdravý balans v tom, čo sú tie silné stránky a nie slabé stránky, ale stránky, ktoré nám nie sú prirodzené, tak sa v tom dá nájsť tá cesta. Druhá vec je, a to je zase bez ohľadu, či to sú muži alebo ženy, uvedomiť si, ako musíme niektoré tie správy, ktoré chceme ako zdieliť tej protistrane, správne vysloviť a správne landnúť. Každý máme vlastne tie receptory nastavené na inú časť toho. A tam si myslím, že my ako ženy tiež musíme veľakrát byť jednoduchšie, jasnejšie a štrukturovanejšie. V to si myslím, že to je jedna z vecí, ktorá je základom úspechu pre to, aby ste mohli byť ako dobrý líder. Ale tam, když umíme využívat tu naši přirozenou intuici a empatii, kterou zase máme vyvinutější asi, tak by to mohlo fungovat. Že jo? Jednoznačně. Já tam naozaj nevidím absolutně žádné bariéry a samé výhody. Já si myslím, že máme že jsme naozaj vycházíme z výhodnější pozice. Stačí ten fakt si to uvědomit. Je něco, co by Michaela Míša Franeková chtěla ještě zažít nebo dokázat v Unileveru? Unilever pro mě je nejdůležitější, aby talent, s kterým pracujem, byl úspěšný.
aby sa im darilo v podstate, keď ja sa posúvam ďalej. Takže teraz mám pred sebou nové výzvy, na ktoré by som si chcela siahnuť v rámci ako európskeho prostoru. Takže vždycky je to o tom, aby som za sebou zanechávala ako keby tým, ktorý je silný a dokáže posúvať tie veci ďalej sám. A Míšo, já ještě musím říct jako jednu věc, protože o tobě se mluví jako o Míše. Jo, takže to si myslím, že taky svědčí jako za mnohé, že tě vlastně lidi vnímají tak jako nesmírně jakoby přirozeně, řekla bych, až s takovou jako dívčí, hezkou, lehkou energií. Já za sebe potvrzuji, že tak opravdu je, když tě člověk potká. A moc se mi líbí, jak dokážeš vlastně se i držet hranice. A to jenom pro zajímavost, Míša mě poprosila, že se nebudeme vůbec bavit o soukromí, takže to respektu, strašně moc by mě to zajímalo. Ten, jo. Jako když už jsme byli u těch chlapů, jak to prostě doma, víš, ten manžel, jako, jestli ti taky píše večer, kde už jsi v 6 a podobně, ale dobrý, takže tohle pomíním, to teda to téma, byť mě to mrzí. Jenomže víte, že se na to normálně ptám, tak tady to respektu. Takže znovu říkám, Míšo, takhle trošku familiárně. Děkuju za to, že jsi nás tady takhle přivítala a mohli jsme tu být. A nevím, jestli si pamatuješ, když jsme se potkali minule, tak my jsme narazili na jedno společný téma hnedka jako první. Pamatuješ? Myslíš mačaty? Jo, mačaty. Takže já pro tebe nemám kytku. Nemám. Ale mám pro tebe jako taky ekotašce teda, protože taky už nemáš dostatek tašky. Jako máš tam maču, jo? Spoustu druhů a sladkostí a i praktických šejkra, tak to doufám, že... Moc děkujeme. Takže my děkujeme, že jsme tady mohli být a jsme něco udělali radost. Já děkujem, že jste přišli a děkujem za příjemný rozhovor a děkujem za energy drink, který má drží 24 hodin. Je taky, takže to máme společný pořád. Tak jo, děkuji moc. Já jsem neměla čas, jsem zapomněla hlídat, ale myslím, že snad dobře, ne? Kolik? 3 minuty po 6. Takže tak. Jestli ještě něco chcete na Míšu se zeptat, tak můžeme, ale já jsem slíbila, že kolem 6. Já jsem v pohodě, klidně. Jo, můžeme. Jo, už až tak nechvátám. Tak můžeme nějaké... pnout kamery a zeptat se na ty chlapy teďka. Jo, bez kamery klidně odpovím na cokoliv. takže to. No. Napadá vás něco? Co jsme neřekli? Unilever je relativně velká firma. Jestli máte nějakou srdcovku, co se týká nějaké diverze produktů, co je vaše oblíbené? Srdcovku mám, no. Keď sa týka spotreby, tak je to jednoznačne zmrzlina. Či už Ben & Jerry's, Magnum alebo Míša, ale preferujem teda posledne vegánske, takže Míša není úplne ako, takže určite zmrzlina. A je pravda, že som väčšinu svojej kariéry, keď som pracovala v rámci developmentu portfólia alebo marketingu, tak to bolo hlavne buď v potravinovej divízii alebo v zmrzlinovej. Takže je to trošku viacej moja srdcovka, alebo kvôli tomu, že som tam bola dlhšie. Ale ináč... asi v každej kategórii mám niečo. Keď ste vo firme tak veľmi dlho, tak vám prirastie z každej kategórii nejaký produkt, kde spoznáte jeho benefity a proste si bez neho život neviete predstaviť. Takže či už je to DAF, alebo napríklad Domestos, tak vôbec neviem si predstaviť, ako by som fungovala, keby tie produkty zmizli. A naopak, sú nejaké produkty, ktoré třeba a teď jako nepoužíváš, nebo... Jestli se dá říct, jakože no, jsou ještě málo. Predali jsme bohužel čajovou diviziu a tam já jsem byla vždycky taky jako velký jako passionát, pionier na to, keď jsme přinesli nějakou novou to značku. To byl Lipton, že? Lipton, ale pro mě Paka. Aha, Paka vlastně byla jako založena na Ayurvede, nádherně kombinovala byliny a byl to fantastický příběh, takže vždycky, keď máte šancu stretnout vlastně tých jako zakladatelů, tak spadnete jako do té lásky s tou značkou ještě viacej a to je například příklad, kde my sice nevyhnutne spolupracujeme za startupom, ale dá sa povedať, že kúpime malú firmu, ktorá je startup, aby sme ju mohli vlastne dostaviť do scale-u, aby sa dostala k viacerým spotrebiteľom. Taká istá passion bola pre mňa Grom, takže vždy, keď som mala šancu stretnúť tých zakladateľov, tak to bolo neuveriteľne ako keby krásny príbeh a vždy som spadla ako do tej lásky s tým produktom, takže Grom to bola ďalšia hlboká láska, ale to našťastie máme, takže tam je nechýba v našej ponuke. Ještě nějaké otázky? Já se musím zeptat, já vidím, že jste úspěšná, všechno skvělý, úžasný, ale přece no spousta lidí určitou dobu balancuje, jestli dělal ty správné věci, jestli je to jeho cesta. Kdyby se teď
což vám vůbec nepřeju, ale kdyby přišla nějaká změna a řekla jste si, že prostě tak a teď si splním svůj sen, já jsem chtěla prodávat med třeba, nebo cokoliv, co by to bylo, jestli byste šla úplně z oboru, jestli by prostě ta cesta vás zavedla úplně jiným směrem. To je ťažká otázka, pretože som na tým neuvažovala, ale budem otvorená. Už som raz vo svojej kariére niekoľkokrát balancovala. Nemôžem povedať, že to bolo vždy také, že by som ako nikdy sa nezamyslela nad tým, že naozaj som na tom správnom mieste, nie sú iné cesty, ktorými by som sa mohla vydať. Raz som dokonca firmu na 3 mesiace opustila, že som mala krásne momentum a pre reflektovanie. Ale ja mám obrovskú vlastne passion, ak som hovorila o to na generatívnom plnohospodárstve, tak som mala takisto obrovskú passion pre sustainability a bolo určité obdobie, keď som bola presvedčená, že jediná cesta je cesta organic a organického produkcie potravín, až kým som nestretla niekoľko expertov z R&D, ktorí mi povedali, je to správna cesta, ale je to tak úzkoprofilová záležitosť, že tým nikdy nenakrmíme celý svet, takže musíš si svoje názory trošku upraviť a doškoliť sa na to, aby si vedela, čo je tá správna cesta. Mm-hmm. A v tom období som stretla človeka, ktorý mal biznis, ktorý predával organické produkty, už hotové a bol relatívne úspešný, hľadal investora a ja som zvažovala, že by som sa k nemu pridala, že by som sa stala súčasťou jeho firmy, chcela som do toho vložiť aj svoje úspory. A nakoniec to bolo veľmi, veľmi, veľmi krásna skúsenosť, pretože on mi hovorí, ja si ťa neskutočne vážim, pre mňa by bolo nebolo asi nič lepšie, ako keby si sa ku mne pridala, ale možno, že urobíš väčší impact, keď posunieš ten veľký Titanic o 2% doprava. Takže neviem, keby sa znova stala tá príležitosť, tak tá moja passion pre potraviny je obrovská, pretože znova verím to, akým spôsobom sa o seba ako ľudí staráme, ale to prostredie okolo seba má obrovský dopad na náš well-being, mentálne aj fyzické zdravie, tak by som asi šla tým smerom. Super. Ďakujem za otázku. Ještě mě by zajímalo, jak odpočíváte? Co je ten opravdu vypít? Je to šport. Ale tiež sa musím... Mača a disporto. Ale musím sa priznať, že to není také ako black and white, pretože veľakrát človek sa vlastne fyzicky a mentálne fyzicky vyčerpá. A potom, keď sa snaží to vlastne doplňať tým športom, tak to nie je dobré, pretože to niekde vypne. Takže, ale normálne ma nabíja šport a pobyt v prírode. V tom nie som nejak unikátna. A potom rada si proste normálne vypne, zrelaxujem, zoberiem knihu a strávim ten čas sama pre seba. A rada varím. A pritom tiež vypínam. Ďakujem. Ešte nejaký dotaz? Ak máte kľudňa nejakú biznisovú výzvu alebo niečo, o čom sa chcete poradiť. Nemusíte sa báť spýtať sa aj na biznisové výzvy. Ja myslím, že to je ako väčšinou, to ja sklúzne tady v tých setkání do takového toho spíš work-life balancu, akože to tak jako vnímam, že to je téma, ktorý nás, obzvlášť ešte teďka s tým počasím, že jo, ono nás to asi bude ovlivňovať. Tam brzká tma, takže... Ono to není ako jednoduchá téma work-life balance. My v podstate aj sa tomu interne venujeme, aj sme sa snažili vlastne urobiť veľmi veľa zmien pre zamestnancov. Vidíme tam ako určitý ako veľmi, veľmi dobrý improvement. Tak hovorím to, hybridné nastavenie fungovania nám, nám veľmi pomohlo, kedy vlastne tí ľudia si môžu nastaviť ako to, akým spôsobom sú prezent, nie sú prezent. Ale je to vlastne ako taká nekonečná cesta, pretože v každej fáze života máte nové výzvy, ako si nájsť ten work-life balance. V každom tom nastavení tej danej práce a takisto tých ľudí, ktorí sú okolo vás. Takže není to taká stabilná téma. Tak jo. Tak jo, tak ano. Ještě takovou trošku etickou otázku. Já jsem si kolikrát říkala, já jsem taky hrozný fanda nějaký jako udržitelnosti a ideálně, aby jsme všichni jedli zdravě a říkala jsem si, jestli by se nedalo nějak prostě tajně implementovat do těch potravin. Jakože ne, moje otázka je, jak vyvažovat to, že vlastně je potřeba dávat do toho méně cukru a vlastně, aby to zároveň bylo prodejný, že to jsou vlastně dvě věci, které jdou proti sobě, protože čím je tam cukru, tím je to chudnější a zase je to tím méně zdravý. Tak jestli se někdy dostáváte do těchto etických otázek? Já bych som ani nepovedala, že se dostávám do etických, my se dostáváme do biznisových, protože my se tomu venujeme vlastně jako velmi intenzivně, jako znižovat úroveň soli a cukru. Ale zároveň stále si byť istý, že to tým ľuďom chutná. Pretože pokiaľ vám nechutí to jedlo,
tak si ho prostě nebudete kupovat. A my jsme urobili velakrát jako keby krok, kde jsme byli přesvědčeni, že máme fantastický produkt, ale prostě nikdo si ho nekoupil druhýkrát a to, aby si ho koupili vůbec prvýkrát, keď jsme na tom kričali, že tu má menej soli, tak byla obrovská bariéra. Takže já to nevidím jako etický problém, já to vidím jako biznisový problém, jako inšpirovat, ale jako zároveň zaručit, že vlastně dokážeme urobit jako transformaci. Já jsem přesvědčena o tom, že vlastně musíme jít tou cestou chuti a musíme prostě znižovat ty negativní věci tak, aby to vlastně ten spotřebitel nepoznal. My jak sa my to snažíme robiť ako aktívne, tak je to pre nás vlastne ako keby bariéra v rýchlosti. A zase na druhej strane musím ako povedať takisto, že R&D robí obrovské skoky, ale proste keď ste zvyknutí chuťovo a vyrástli ste na nejakú určitú záležitosť soli v tom jedle, v ktorom pravidelne jete, tak ako znižiť to o 50% alebo 75% není v podstate možné. Ja osobne som tiež vlastne menila veľakrát v živote aj svoju výživu a cítite obrovský rozdiel, keď pijete kafe alebo pijete alkohol, jete cukor, keď vypojíte alebo niečo zo svojej diety, začnete rozlišovať veci ďaleko viacej. Ale tá celková populácia, vlastne všetky tieto ako negatívne elementy, ktoré vám zabíjajú chuťové poháriky a šancu na transformáciu v zdravšej strave, v podstate vôbec neodstráňa, takže je to veľmi pomalé. My sme sa pozerali napríklad na celozrnné cestoviny v určitých našich produktoch. To bol obchodný prepadák roku. Mali sme bujón bez soli, fantastický produkt. Boli sme nadšení, sme si povedali, je tam veškeré flavor, ale treba iba to jedlo dosoliť a každý si môže dať koľko potrebuje. Nechcem povedať prepadák, veľká výzva. Našlo si to naozaj špecifickú cieľovú skupinu, ale urobiť z toho masovú propozíciu absolútne nemožné. Myslím, že tam, kde sa nám to zatiaľ darí relatívne najúspešnejšie, tak sú niektoré vlastne ako mliečne alternatívy, hlavne v zmrzlinách, ale to je napríklad tiež vďaka tomu, že vlastne dokážete nahradiť ako klasické mlieko alternatívne, a teraz nehovorím, že klasické mlieko je zlé, ale máte tam stále ten sugar, takže tá vlastne chuťová experience je absolútne rovnaká. Ale je to veľká výzva. Ja to asi nevidím v biznise väčšiu výzvu, ako vlastne robiť tie potraviny lepšie a zároveň si byť istý, že spotrebiteľ vlastne ho nesklamete a dokážete tam nájsť ten zlatý prienik. Vítejte. Dobrý den, je to všechno velmi zajímavé. Já jsem se chtěla zeptat, jak se díváte v podstatě na výživu z mořských produktů, eventuálně v podstatě mořské řasy, které jsou, některé z nich jsou opravdu hodně podobné, prakticky dneska už Laminaria japonica má vlastně druhé jméno, se jí říká zelená plazma, která má v podstatě identické složení jako naše lidská plazma. Jo, a tam je teda, já v podstatě tady s tímto spolupracuju, nebo jsem to tady uvedla do Evropy a dělám s tím už 5 let a ty výsledné hlášky těch lidí jsou neskutečné. Protože já bych nikdy nevěřila tomu, že prostě je možno, já jsem doktor medicíny, teda jo, mám 2 atestace, ale kdyby mi někdo před 10 lety nebo možná i před těmi 5 lety řekl, že prostě může být jeden produkt a navíc není to prostě chemie, že tohle musím dát tolik toho a podobně, jo, bavíme se opravdu o organice, tak kdyby mi někdo řekl, že může být něco na všechno, jo, tak se mu prostě vysměju. Dneska to už opravdu máme speciální název pro to homeofoody, aby to vlastně udržovalo tu homeostázu, aby ten člověk byl v pohodě, kde vlastně se potom ani nějak extra neřeší ty cukry, nebo prostě to tělo si z toho vezme přesně to, co potřebuje. Dneska je čtvrtek, potřebuju tolik a tolik jodu, což samozřejmě víme o světové epidemii, vlastně pandemii jod deficitu, že jo, takže to je prostě, ale ono se říkalo vždycky, že vlastně v tom moři, jednak z moře vlastně život vzešel z vody, ale hlavně, když bude problém s výživou lidstva,
tak vlastně kam se budeme ubírat? Budeme se ubírat do těch moří. Takže jenom tohle jsem chtěla... Jsem ráda, že to hovoríte. Nemám s tím zkušenost. Samozřejmě o svém osobnom životě se trošku jako pozerám na ty věci, které se týkají jako houbových systémů, tak i morských rias, protože vidím, že ta oblast se velmi vyvíjí. Zatím považujem za extrémně jako prémiovou, ale vy jste študovaný doktor, takže se rozumíte té oblasti daleko lepší, ale pro mě jsou to potraviny jako budoucnosti. Ta největší výzva je, ako ich vlastně jako dostat do masových produktů a masové consumption. Ale určitě zajímavá téma. Děkuji. Dovolím si vám potom nějaké produkty věnovat. Budem velmi ráda se s problematikou, velmi ráda zoznámím. A ještě hlavně, když je někdo, kdo se rozumí té oblasti, protože vy jste obrovský kredibilný vzor. A to si myslím, že když se lidé venují transformaci v určité oblasti, kde mají kredibilitu, speciálně ze sektora jako zdravotnictví, která je alternativa. Ale je to skvělé, že taky lidé existují. Je veľa doktorů, kteří vám hovoria iba o liekoch a nie o prevenci, a já jsem velký zastanca prevencie. Ďakujem. Tak jo, děkujeme moc. Míša pokračuje, prosím vás, ještě do práce, ještě mám pracovní setkání od rána. Sedí na jednání, máš tady zahraniční hosty, jsem pochopila, mám. Takže děkujeme vůbec, že jsi na nás udělala čas. Já děkujem za pozvání a bylo mi to čestě. Takže krásný večer, ještě želám. Tak.